Rekomendasi AC setengah PK buat kalian yang cari untuk ruangan kalian, guys. Sebenarnya banyak sih guys, aku spill beberapa ya. Ada Daikin STP 15 Indobreeze standar di harga 3,2 jutaan. Gree GWC 05 C3ES Lowat Series di harga 3,6 jutaan. Akari A05 TC88 NLW di harga 2,4 jutaan. Polytron PAC 05 VZI Nova Pro Series di harga 2,7 jutaan. Samsung AR05 BGHQ standar di harga 2,5 jutaan. Dan masih banyak lagi ya guys. Untuk info pemasangan dan kelengkapan bisa langsung hubungin admin Samitech ya.